Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Radhiyallahu ankum. Dan air musta'mal itu, jadi sebelumnya kita sudah membahas tentang air mutlak, kemudian air yang makruh dipakai, kemudian sekarang air musta'mal, yaitu air yang sudah terpakai pada menghilangkan najis atau mengangkatkan hadas kecil atau hadas besar, atau yang sudah terpakai pada memandikan mayit, atau yang sudah terpakai pada air sumbahyang mazhab Hanafi yang tiada berniat ia pada ketika mengambil air sumbahyang. Jadi di sini Mufti Syekh Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, beliau menyambat tentang air sumbahyang yang dipakai oleh orang nang bermadhab Hanafi. Orang nang bermadhab Hanafi itu inya kada wajib berniat. Kalau ditilik dari madhab Syafi'i kada sah wudunya. Tapi ternyata air yang telah dipakai oleh orang yang bermadzhab Hanafi itu tetap kada boleh dipakai untuk berwudu kembali. Artinya tidak suci, mensucikan. Atau terpakai pada air sumbahyang kanak-kanak. Dan jika kanak-kanak itu tiada mumayyiz sekalipun. Mumayyiz itu artinya kanak-kanak yang sudah bisa makan sendiri, minum sendiri, kemudian mengerti rigat dan bersih. Jadi sudah inya faham ini rigat, ini bersih, itu berarti dia mumayyiz. Walaupun inya belum baligh. Baligh itu 9 tahun bisa sampai 15 tahun. Dengan tanda-tanda yang akan ada nanti keterangannya. Tapi bilanya kada ada tanda itu bilanya sudah 15 tahun, umurnya 17 tahun, baliglah, baligh juga biar kada ada tandanya. Kada ada tanda-tandanya umur 40 sudah baligh juga nita. Nah itu. Maka sekalian air musta'mal itu tiada sah mengangkatkan hadas kecil atau hadas besar atau menghilangkan najis dengan dia. Hadas kecil yaitu sesuatu yang mewajibkan seseorang apabila hendak sembahyang itu berwudu. Hadas kecil seumpama bahera bakami, tagatuk babinian yang bukan mahram, kemudian dan lain-lain, karena ada pada babnya. Lalu itu menyebabkan hadas kecil, bilanya hendak sembahyang wajib wudu. Adapun hadas besar adalah sesuatu yang ada pada diri seseorang, terjadi kepada seseorang yang menyebabkan wajib dia mandi apabila hendak sholat dan lain-lain. Seumpama misalnya berhubungan badan, keluar air mani, itu wajib mandi. Mandinya itu harus lilip, sebukuan awak kada boleh ada nang tertinggal. Jadi nang paling nyaman itu mandinya banyalam. Banyalam, lalu waktu banyalam tuh berniat di dalam banyu. Jadi umbahnya timbul kena lillahi ta'ala aja. Jadi kayak itu. Jadi bahari itu apa ngarannya supan dipadahakan
hadas besar lalu pura-pura talingsir di batang lalu jungui awak. Nah padahal sekalinya berniat di dalamnya itu ada juanang kayak itu. Air mustakmal ini sebahagian ulama mengatakan tidak ada, tapi yang paling kuat dalam mazhab Syafi'i mengatakan ada. Karena apa? Ujar Imam Syafi'i, aku melihat orang nang baudun itu waktu membasuh pertama muhan itu dosa-dosanya guguran dan terumpat ke banyu. Lalu akhirnya banyu itu mustakmal karena membawa akan dosa-dosa. Tapi itu bab hakikatnya deh. Bab hakikatnya ada sebagian mengatakan tidak ada air mustakmal. Tapi madhab kita mengatakan air mustakmal. Air mustakmal itu kada boleh dipakai gasan baudu lagi atau gasan mandi lagi kada boleh. Seumpama misalnya banyu bakas apa ngarannya itu menapas baju yang najis sama juga itu menjadi mustakmal, tapi dengan syarat apabila kada berubah sifat-sifatnya. Kalau bajunya misalnya najis ya kalau lah ada bendanya pulang misalnya dirubah sekalinya bakasnya itu kuning, nah itu najis bajunya itu ada bekasnya kelihatan menguning. Jadi berasihi dulu sampai hilang ainun najasah atau benda najisnya, maka baju itu jadi mutanajis. Najis tapi kada ada lagi bendanya, ditapaslah baju itu. Nah banyu hasil tapasan itu apa namanya, mustakmal namanya. Tapi kalau banyu nang tadi memberasihi bendanya sampai berubah warnanya itu najis banyunya, baobah. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Qur'an masalah banyu nenek 59 kali dalam Al-Qur'an itu. Allah taala sebutkan banyu penting, banyu ini wa yunazzilu minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih, dan Allah taala menurunkan dari atas langit banyu untuk Allah mensucikan kalian dengannya. Jadi banyu itu mensucikan daripada hadas kecil, mensucikan daripada hadas besar, mensucikan daripada najis. Oleh karena itu apabila ada banjir jangan bermamai. Allah hendak memberasihi, kita juga nang salah. Kenapa? Banyak mana rigat, kita juga nang salah, banyak dosa diberisi Allah taala melalui banjir. Jadi model dikubui sidin, dimandi sidin, diwudui sidin supaya bersih. Jadi insya Allah setelah banjir akan lebih bagus. Itu hikmahnya tadi. Karena itu ketentuan Allah, dan ketentuan Allah itu pasti ada hikmah, ada kebaikan di dalamnya. Jadi banyu itu pula adalah bilanya orang tak mimpi banyu toh, itu artinya orang itu para jakian. Ujar Al-Imam Ibnu Sirin. Imam Ibnu Sirin dalam kitab tafsir mimpi, ada ngarannya kitab tafsir mimpi. Nah ini ketujuannya bubuhannya nih, soalnya banyak banget mimpi macam-macam ya. Kalau mimpi macam-macam lalu kada tahu takwilnya, kada tahu tafsirnya, ada bukunya. Bilanya orang mimpi banyu sing banyakan jernih para jakian jarsidin tapi bilanya mimpi banyu ya kalau lah lalu banyunya itu karuh, nah itu fitnah datang ujar sidin. Nah itu ada takwilnya, walaupun kada pastilah, kada pasti, cuma itu kan sebagai isyarat. Karena dalam hadis Nabi kita bersabda, lam yabqa minan nubuwati illal mubasyirat. Qalu wa mal mubasyirat ya Rasulullah?
qala ar-ru'ya as-salihah ru'ya bi as-salihun min ummati. Tiadalah tersisa daripada kenabian kecuali kabar-kabar gembira. Apa itu kabar gembira ya Rasulullah? Ujar Nabi, mimpi yang bagus yang diperlihatkan kepada orang-orang saleh. Jadi mimpi itu jangan dianggap enteng juga. Ada maknanya juga mimpi itu ada. Ada kitab mananya Ta'thirul Anam fi Ta'biril Manam. Ada tentang apa namanya takwil mimpi. Ada lagi Muqaddimah Ibnu Sirin dan lain sebagainya. Karena bilanya ada nang tamimpi malam ahadudi bab pecatat kita. Padahal kan mimpi minum ulun guru eta mimpi dipatok ular jar. Nah, itu apa maknanya dipatok ular neto? Ularnya kayak apa gerang halus Jepang, bah jokonya ganal bagus benar, ganal juga pang sedikit jar. Nah, kembali padahal bagus nang ganal lalu bawa obah aja. Mbah berdarah lah dipatok. Kada berdarah pang guru aja, bah jaka berdarah bagus jar gurunya. Tapi ulun picik-picik dia berdarah aja jar. Bah jua berarti ini dasar hendak mempas-pasakan mimpi lawan ano. Kada nang bojoran. Nah itu ada nang kayak itu kisah orang bahari nih. Jadi orang nanti mimpi dipatok ular itu kadanya datang jodoh pang kada. Kalau dalam anu itu dalam tafsir mimpi itu kada napa musuh, ada musuh ya. Jadi mimpi dipatok ular itu ada musuh nang mano ya berhati-hati, kada boleh buruk sangka lawan orang, kada boleh, tapi berhati-hati. Ini semua adalah anugerah Allah. Allah semuanya menciptakan segala-galanya. Ini ada isyaratnya, ada ilmunya. Nang sampai ilmunya kau mikirakan, nang kada sampai ya kada sampai tadi itu pang sudah. Makanya baparak-parak lawan orang alim. Ujar Sayyidina Luqman Al-Hakim kepada anaknya, jalisil ulama wa zahimhum birukbataika. Baparak-parak lawan orang alim, duduk lawan siden supaya apa? Supaya ilmu pun mengalir kepada kita. Itu gunanya. Ada juga nang bepala orang alim sekalinya apa? Maitih amplok siden. Nah, lain. La ilaha illallah. Itu. Jadi kita ini ini kurang ilmu, kita ini kurang ilmu. Lalu akhirnya nyaman benar dipadahalkan orang ini umpat, dipadahalkan orang ke ini umpat, kada ada pendirian. Kenapa? Ilmu kosong. Musuh utama kita itu sebenarnya adalah al-jahal, kebodohan. Tidak mengerti masalah agama, bepander masalah agama, luput barataan. Nang mendengarkan kayak itu juga sekalinya kada paham lalu hihihi aja. Coba mun banyak orang-orang alim nyaman. Bahari itu ada masalah langsung orang alim bepander. Kada boleh nih toh ini jelas. Wah ini ada masalah bingung hendak bertakon kemana, pas tertakon lawan orang nang luput, lalu luput jo jawabannya. Nah, jadi kita sekarang ini kekurangan ilmu, lalu ngalih hendak apa-apa itu ngalih ilmunya kadeda. Ujar Nabi, barang siapa hendak dunia pakai ilmu, hendak akhirat pakai ilmu, hendak kedua-duanya pakai ilmu. Di situ Nabi kita menyebutkan al-ilm pakai alif lam. Artinya mun pakai alif lam itu apa? Itu berarti ma'rifat dalam ilmu nahwu. Kalau ma'rifat itu apa maksudnya? Khusus ilmunya, kada semuanya ilmu. Maksudnya apa? Ilmu agama. Barang siapa ingin dunia pakai ilmu agama, berdagang pakai ilmu agama. Jangan berdagang pakai ilmu orang-orang nang macam-macam, nang berdagang macam-macam. Pakai ilmu agama. Halalkah haramkah? Munnya haram jangan digawi, pasti madarat walaupun banyak. Munnya halal gawi, pasti manfaat walaupun sedikit. Barang siapa ingin akhirat hendaklah pakai ilmu apa? Ilmu agama. Barang siapa ingin kedua-duanya pakailah ilmu apa? Ilmu agama juga.
Jadi ini pengertian yang lebih khusus. Ada nang mengartiakan barang siapa ingin dunia pakai ilmu, artinya bilanya hendak begawi ya pakai ilmu begawi, hendak berdagang pakai ilmu berdagang, ya bujur jua, tapi lebih tepat karena di situ al-ilm. Nabi menyebutkan pakai al-ma'rifat, dan apabila Nabi menyebutkan pakai al-ma'rifat berarti ilmu khusus. Apa? Ilmu agama. Makanya ujar Nabi, at-tajirul amin as-saduq yuhsyar ma'al anbiya wasyuhada wal ulama. Pedagang yang jujur dan amanah itu nanti hari kiamat dibangkitkan bersama para nabi-nabi, para orang mati syahid dan orang-orang alim. Kayak apa caranya jujur amanah? Ada ilmunya. Mun kada ilmunya luput. Biar hendak jujur bisa luput, mun ilmunya kada ada. Disangka boleh bawa utangan nang model riba, akhirnya tegawe karena kada faham. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, man lam yatafaqqah fi dinina fala yadkhulanna suqana. Barang siapa nang kada faham urusan atau hukum agama kami, jangan masuk pasar kami, karena pasar kami pakai hukum agama, akadnya akad agama, cara jual belinya jual beli agama, cara agama islami syar'i. Tatkala pasar kita sudah tidak lagi pakai akad syariah, tatkala pasar kita sudah beredar di dalamnya riba, tatkala pasar kita sudah tidak lagi mementingkan hukum, apa yang terjadi? Duit yang beredar banyak yang syubhat atau mungkin haram, akhirnya yang dimakan oleh kaum muslimin banyak nang haram. Koler pada tahan beribadat, jadi benar maksiat. Kenapa? Tak makan nang haram. Nah itu. Jadi penting kita memperhatikan pasar, karena 90% rezeki kata Nabi Muhammad itu dari pasar, 10% dari yang lain. 10% itu adalah peternakan, kemudian perkebunan. Selain itu 90% dari dagang. Oleh karena itu Imam Ghazali membahas dalam Ihya jelas masalah cara berdagang yang bagus supaya berkah. Lalu pasar kita itu menjadi pasar yang beredar duitnya itu duit yang halal. Lalu akhirnya dimakan ke anak bini taat, bakti kepada orang tua, rajin beribadat. Barang siapa yang makan makanan halal akan taat anggota tubuhnya, ia hendak atau kada hendak, ujar Nabi. Apa tuh maksudnya kada hendak? Inya ini hendak taat, kada hendak taat karena inya misalnya bekawanan, banyak kawan, akhirnya dibawai orang yang macam-macam, jadi ke pengajian koler. Tapi karena inya makanannya halal, ada aja sebabnya kawainya hadir pengajian, sholat dan lain sebagainya. Tapi sebaliknya, barang siapa yang makan makanan haram akan bermaksiat anggota tubuhnya, ia hendak atau kada hendak? Hendak kayak hadir majlis taklim, begitu hendak keluar hujan lebat terhalang. Hendak kayak hadir majlis taklim, sekali hendak keluar batis ke silahu. Banyak sebabnya tuh, banyak halangan-halangan orang yang memang tidak dikehendaki sama Allah untuk masuk majelis taklim, untuk jadi baik. Sebagaimana banyak sekali hamba-hamba Allah karena berkat makanan halal, inya itu sebenarnya akan melakukan maksiat tapi terhalang dari maksiat itu. Hendak kemana misalnya bermaksiat, sekali sakit parut, itu berarti tanda baik. Sebaliknya pun sebaliknya. Oleh karena itu kita itu melihat-lihat awak kita seorang nenenah. Mun beribadat tuh kira-kira rajin kah, koler kah, apa ngarannya lancar kah atau terhalang kah? Dari situ kita lalu meitihi kira-kira apa sebabnya. Apakah gara-gara makanan? Kalau gara-gara makanan, apa kesalahanku dalam mencari duit? Terdapat tak? Renungakan malam-malam kah sangurangan tuh nah bujur jua kah nang ku gawe nenek duitku nih halal kah kada kah? Sebabnya mun kada halal duit dimakanakan ke anak pasti durhaka, pasti biar kayak apa mendidiknya kada mau.
Jadi duitnya dibujurakan dulu atau betobat dulu kemudian dibersihkan. Jadi membersihi awak nang bakas makan haram, bakas dan sebagainya itu ada ahlinya kan itu, guru-gurunya. Ada nang melalui puasa, ada nang macam-macam bujur aja nih toh, pas saja itu. Penting benar kita itu membujurakan. Sebab apa? Terutama sekarang ini kan Rabiul Awal. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berkat sidin, adanya alam semesta ini dengan berkat sidin. Jadi mun parak lawan sidin nyaman. Munnya jauh, apalagi sampat kada terdapat di padang mahsyar, masuk neraka. Mudah-mudahan pasar kita itu bujur-bujur mengamalkan syariat pasar, supaya hasil daripada duit nang beredar itu halal. Jadi bahari di Hadramut itu ada pasar ngarannya Suk Shibam, pasar Shibam. Ada testernya. Jadi ada wali nang duduk di higa pintu gerbang. Jadi beliau tuntung pedagang, semunyaan pedagang itu njulung wadah sidin duit, dipilih sidin karena bilanya ada nang haram diambil sidin, nang halal bawa balik. Jadi dilihat sidin, oh ini haram nih sidin. Kenapakah alasan sidin? Dan semuanya, semua pedagang kayak itu. Sidin bisa membedakan mana halal mana haram. Akhirnya berkah kampungnya, berkah rezekinya, makmur keadaannya. Jakanya ada di sini, kau atau diulah toh. Jadi nang memeriksa itu, kadanya nang corona aja pang diperiksa ya, kalau duit tuh nak periksa. Jangan sampai duit kena corona. La ilaha illallah. Parut pian munya parut sudah tercampur nang macam-macam, berat. Beribadah berat. Hendak maksiat aja gawian. Bilanya dibawa orkesan sikap benar laju pada truk. Dibawa mulutan umai bayut benar, akhirnya karena tulak. Terang terus saja ya kalau lah keadaan wayah ini nih. Nah, jadi itu gara-gara duit haram, riba, kemudian syubhat dan lain sebagainya. Kalau kamu ingin anakmu menjadi anak yang soleh solehah, perhatikan makanannya, jangan sampai termakan nang haram. Jadi apabila ada duit segunung, tak campur sebiji aja salambar aja nang haram, seberataan toh rusak, ujar Nabi. Apalagi mun haram berataan makinnya. Jadi nang jelas-jelas saja sudah ya kalau lah. Urusan-urusan nang riba jangan sama sekali, karena riba itu menyakiti awak, kena stroke, kena mati sebelah, kena bisa gila orangnya. Jelas Allah berfirman dalam Al-Quran, alladzina yakuluna riba la yakumuna illa kama yakumul ladzi yatakhabbathu syaitan minal mas. Orang nang makan riba kainanya itu terganggu utaknya seumpama orang nang kena jin, kena paulah diganggu oleh makhluk gaib. Itu kada kau berdirinya error. Error. Ingat akan berataan, jangan sekali-kali. Bersihkan makananmu, maka doamu dikabulkan. Bersihkan makananmu, maka hajatmu dimudahkan. Tumbang tumbalik sembahyang hajat kita kada kabul-kabul juga apa pun makanan. Allah Ta'ala menurunkan air dari atas langit untuk apa? Liyutahhirakum, untuk mensucikan, supaya suci. Kitanya aja lagi hakun kada suci atau ketujuh berrigat. Ini ada orang kayak itu lebih enjoy berrigat daripada bersih, ada ya kalau lah, naudzubillah. Itu jadi kita perhatikan berataan ibadah itu, diperhatikan terutama rizki yang halal. Jadi bahari itu perempuan-perempuan bahari itu bila suaminya mau keluar rumah bepasan, wahai suamiku,
apa yang pian dapat di luar sana daripada rezeki akan dimakan oleh saya, istrimu, dan anakmu. Jadi kalau halal maka saya akan taat, anak akan bakti. Tapi kalau haram saya tidak akan taat dan anak pasti akan durhaka. Dipasani kayak itu. Jadi nang laki becari bahati-hati, jangan sampai tabawa nang haram. Kada model orang wayah ini, pokoknya hari ini 2 juta, nah mau kada 2 juta jangan bulik, nah mau nang laki. Kada di sini, kada di sini, di luar sana, di manakah? Kada boleh kayak itu bebinian. Jangan memaksakan, nang kawa aja, nang bisa aja, lalu barelaan nyaman. Akhir zaman ini ujar Nabi, seseorang itu bergantung agamanya kepada istrinya. Apabila istrinya baik, maka orang itu jadi baik. Istrinya jahat, orang itu jadi jahat. Karena apa? Tunduk dengan istrinya. Sebelum Nabi meninggal dunia, sahabat-sahabat bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, bilanya pian sudah kadeda, lebih baik bubuhan kami ini matikah hidupkah? Apakah muka bumi lebih baik ataukah perut bumi? Kata Nabi SAW, apabila pemimpin kalian orang yang terbaik, orang yang paling baik di antara kalian jadi pemimpin, pejabat, apabila orang sugih daripada kalian dermawan-dermawan, apabila segala kesepakatan dan keputusan itu dimusyawarahkan, ada aja lagi musyawarah, maka lebih baik kalian hidup. Tapi sebaliknya kata Nabi, apabila pemimpin-pemimpin kalian itu orang yang terjahat di antara kalian, orang yang paling gak baik jadi pemimpin, apabila orang-orang kaya itu bakhil-bakhil di antara kalian, kemudian urusan kalian diserahkan kepada istri-istri dan perempuan-perempuan, lebih baik mati jasin daripada hidup. Jelas saja kah sudah? Jelas saja kalau jadi punya urusan di julung wadah bebinian, baik mati daripada hidup. Muncagar apa ngarannya itu, jadi orang sugih tapi bakhil, baik kada usah jadi orang sugih. Waktu miskin datang ke pengajian, doakan guru mudah-mudahan gol, sekali gol hinip kada datang lagi. Umbah miskin datang pulang, minta doakan pulang, mudah-mudahan yang miskin aja. Sebenarnya waktu miskin datang sudah cair, kada ada lagi hinip. La ilaha illallah. Nah ini keadaan kita, keadaan yang kita hadapi. Jadi kita harus sabar, banyak berzikir, banyak istighfar, minta petunjuk kepada Allah. Serius dalam menghadapi hidup itu bukan main-main, karena kebahagiaan akhirat bergantung kepada dunia, celakanya akhirat bergantung kepada dunia. Sebagian ulama mengatakan hidup yang sebenarnya hayah dunyawiyah, hidup di dunia, itu yang bujur. Sebenarnya hidup itu, hakikat hidup itu di dunia. Kalau dia baik, dia akan seterusnya baik. Kalau dia jahat, terus dia jadi jahat. Naudzubillah min dzalik. Jadi Nabi itu 13 tahun melajari, kemudian 10 tahun pulang melajari, kemudian diteruskan oleh para sahabat, para tabi'in, ulama-ulama, supaya apa? Supaya kita ini nyaman di dunia, nyaman di akhirat. Jadi orang hidup tuh kada jangan beribadah aja pang, meninggalkan maksiat itu lebih besar, lebih sulit dibandingkan beribadah. Wal asri innal insana lafi khusrin, demi masa ujar Allah sesungguhnya manusia dalam kerugian, illal ladzina amanu wa amilus shalihat, kecuali yang beriman dan beramal saleh. Kemudian wa tawasau bil haqqi, saling memadahi satu sama lain dengan kebenaran, yaitu beribadah.
wa tawasau bisabri, dan saling memadai satu sama lain untuk bersabar, yaitu meninggalkan maksiat. Meninggalkan maksiat ini lebih sulit. Suruh hadir ke Sabilal, hadir. Sembahyang tahajud, umpat. Bamulitan, rame. Ampih pang nyawa bautang libang, tawa. Berat. Paham aja kah sudah? Paham aja kah? Nah itu ampe pang nyawa mau utangi orang berbunga, berat. Ampe pang nyawa meranakakan duit, berat. Suruh aja sembahyangan raminya, bamulitan ayo bisa di hadapan. Tapi kalau melepaskan urusan-urusan ekonomi yang di dalamnya ada riba dan lain sebagainya, berat. Keadaan kita sekarang. Kalau urusan-urusan beribadat siap, tapi baampih daripada melakukan maksiat, beramian dan sebagainya, berat. Itu makna wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Saling memberi nasihat dengan kebenaran dan saling memberi nasihat dalam kesabaran. Kesabaran itu dalam apa? Meninggalkan maksiat kepada Allah, berani mengambil sikap. Nah, misalnya diantangkan duit haram, ya kalau 100 juta, duit halal 1 miliar mau ambil yang mana? Hah? Umpamanya aja. Nah itu. Jadi mencari orang-orang nang zuhud sulit. Banyak ini nang juhud. Guru ulun dibari orang motor sing hanyaran kada aku ada bisa nyupir sini dibeli kakam sidin. Ada orang datang membawa ke guru jar kita ada acara peresmian rumah mewah, sekalinya mbak tuntung meresmiakan baca Fatihah, sertifikat guru jar tanda tangan pian, ini rumah pian, gasan pian, majar sidin jangan gin kayaknya anakku berabut jar sidin kadosa gin kada hakun. Ini yang sulit sekarang kita cari. Zuhud berat. Akhirnya bagaimana yang terjadi? Mereka menjadi orang saleh, menjadi wali daripada wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Jadi penting bagi kita bertahan untuk memperhatikan makanan, kemudian memperhatikan rezeki yang halal. Apabila kita berdagang yang jujur, yang bagus, jangan ada sumpah palsu, jangan ada macam-macam, jangan. Bersabar aja. Kalau memang sudah tiba saatnya payu juga ya kalau lah. Ulun bipay hendak berjual pabrik kada sing payuan, iya kah jarsiden. Nah jarsiden andak di pabrik ikam ditulis di kertas sekalinya payu. Sudah los barang kali sing payuan, berujung pulang payunya. Mbak payu itu diambil azimatnya nang ditulis Habib, sekalinya tulisannya apa? Selamat tinggal. Itu aja. Jadi karena nang nulis orang wali, ya kalau selamat tinggal terjual akhirnya. Coba kan kita nulis selamat tinggal, harum bisa kebakaran so. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi bilanya kita hendak nginum tuh nah nginum ya kalau umpamanya nginum nah lihati nah hendak nginum nginum aja dulu lah. Bilanya nginum itu di hati, wahai air zam-zam kirim salam. Kok itu? Jadi dan kita minum ini bagaikan air zam-zam, membersihkan hati kita, menyehatkan badan kita. Nah itu ya ma'u zam-zama yukri'ukas salam. Jadi karenanya senang atau bacakan Yasin kah dulu 3 kali kenapa juga Yasin kayak itu. Ini gawian orang bahari, tidak ada sesuatu yang mereka lakukan kecuali mereka ingat dengan Allah. Mereka hendak berdiri ingat Allah, hendak duduk ingat Allah, ingat Nabi Muhammad, ingat guru-guru mereka. Kada ada yang lain. Kalau bang ingat si dia, kada. Jadi
melihat wajah di muha, ya Allah jar mama abah bahari keingatan lawan mama lawan abah bacakan Fatihah nya sudah kadada bagus-bagus barataan orang bahari muha itu taulah muha itu Muhammad bagus juga ya kalau barang aja yang penting pada intinya selalu ingat Allah, ingat Nabi Muhammad. Orang bahari kayak itu aja karena tapi ngaleh. Orang wah ini banyak banget kitab di rumah ya kalau membaca ada bisa ngumpulkan kitabnya aja ada juga nang kayak itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila sudah terjadi zaman seperti itu falyuzhiril alim ilma, hendaklah orang alim menampakkan ilmunya, jangan basupanan lagi, sudah harus padahi karena banget sudah harus tampakkan ilmu, harus sampaikan ilmu. Masalah ma'asi kada ma'asi Allah Ta'ala ngamatur terserah ya sudah kayak itu. Jadi berat jadi orang alim tuh berat dikira nyaman, nah kadang ngaleh. Jadi bahari itu ada muridnya Kiai Hamid di Pasuruan itu, nah nyaman aja Kiai jar diambil orang pakai motor harat, mbak itu kena makanan yang harat dan sebagainya dan sebagainya dan sebagainya. Sidin kasyaf ya kalau lah. Jadi Kiai Sidin nyawa kena umpat undalah ke anu jar ke Jember waktu itu, mulai Pasuruan ke Jember. Nggih Kiai. Jadi begitu duduk di belakang, Sidin di muka. Motornya Mercy bahari. Nah Jasiden ingkutiakanlah hibak banyu ingkutiakan jangan sampai talimbak, awas jangan talimbak. Jadi motor jalan tuh namanya ikutin ngalih benar talimbak juga kada kawa. Jadi apa ujar Kiai nanya taulah orang alim tuh ke itu kasihan uyuh banar bagaimana caranya supaya jangan talimbak karena kau jauh talimbak jauh. Kalau akhirnya begitulah keadaan kita, selalu terpikirkan dengan umat, selalu kasihannya buhannya kayak itu, makanya apa buhannya jadi kayak ini, kenapa jadi kayak itu, kenapa jadi kayak ini, mintakan berdoa lo ya Allah mudah-mudahan diampuni, ya Allah mudah-mudahan diberi petunjuk dan lain sebagainya. Mbahanu kalau perlu bamamai karena bilanya bamamai dimusuhi orang pulang ngalihnya. Padahal bemama ini membujurakan, membagusakan. Bos Sidin terlalu keras Sidin tujar. Kita umpat nang nyaman-nyaman aja sudah aja. Nah, orang ini ya kala. Apa lagi? Jadi nang bujur disampaikan, dihawayakan. Katujuh nang baramian. Nah, sarahai sudah. Habis saya sudah. Itu toh. Jadi kita barataan ini punya tanggung jawab di hadapan Allah. Kadang yang mati tiba-tiba ampih itu kada. Ada kena pertanyaan mungkar nakir, kemudian macam-macam. Mal malu wal ahlu illa wada'i'u wala budda yawman an turaddal wada'i'u. Tiadalah harta dan anak-anak kecuali itu adalah titipan. Ditanya di sisi Allah, bujur juga kanya mendidik, bujur juga kanya berdagang. Semuanya ada pertanyaan. Kada guru aja ulun kena bejakat aja banyak aja supaya membarasihi bujur membarasihi itu nang kada ketahuan rigatnya, tapi mun ketahuan rigatnya itu kada boleh dipakai, jelas saja sudah rigat kada boleh, kadanya mau berasih dengan zakat bang sudah jelas sumbernya haram mai semuanyaan. La ilaha illallah. Ini memang kehendak bubuhannya pengbubuhan-bubuhan yang kada Islam supaya kita ini temakan yang haram-haram, karena bubuhannya tahu bilanya temakan yang haram kita ini lemah, bilanya halal berataan makanannya kuat karena kalau dia apa-apai. Jadi orang bahari-bahari itu kenapa jadi kuat? Makanannya halal, taat ibadat kepada Allah. Kada nang waninya orang ada ini kita nang dibunguli bubuhannya habis-habisan ya Allah lah. Dibungulinya habis-habisan, dipadakannya kayak ini hiih juga, padakannya kayak ini hiih juga, kada ada bisi pendirian. Jar orang bahari itu timbul tinggalam tahi larut. Umpat kesana kemari bilanya ulak ya, kalau pasang bilanya pasang kailir, bilanya surut kaulu. La ilaha illallah, kada ada haraganya. Naudzubillah.
Mari kita bujur-bujur beribadah, bujur-bujur menuntut ilmu, pelajari bujur-bujur, kemudian amalkan sakakawanya. Kalau sudah kita sakakawanya mengamalkan itu, nang kadakawa dimaafkan sama Allah. Tapi asal bujur-bujur sudah hendak mengamalkan, tapi mun kada tetap kita melakukan hal-hal yang melanggar akan syariat. Sudah tahu aja ini haram tetap digawi, sudah tahu aja ini kada halal tetap dijuhud, sudah tahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka tunggu daripada hasilnya kena ada, pasti ada akibatnya, jadi akibat yang terjadi ini gara-gara kita juga musibah turun. Karena apa? Kita banyak maksiat. Jadi jangan menyalahkan orang ini orang itu, kada kita juga yang banyak maksiat lalu akhirnya musibah turun. Kalau misalnya taat kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak akan terjadi musibah. Walaupun diambil sana, diambil sini, dikeruk sana, karena orangnya taat kepada Allah. Tapi orangnya tidak taat, akhirnya turun musibah dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melembutkan hati kita, menerima taubat kita, membersihkan batang tubuh kita, roh kita, hati kita. Mudah-mudahan kita kembali kepada Allah diterima dengan baik di sisi Allah. Mudah-mudahan ibadat kita diterima oleh Allah. Mudah-mudahan maksiat dijauhkan oleh Allah. Mudah-mudahan dijaga kita daripada kemungkaran dan kekhilafan. Mudah-mudahan kita dijaga daripada musibah dan bencana. Anak-anak kita dijadikan solehin solehat, keluarga kita dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah untuk Allah dan untuk Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala hadiniyah wa kulli niyah salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.